tamirci çalışıyor ya. Kapının önündeki M2'yi verir mi acaba? Adam yüzsüz ya. Ben sevmedim onu. Niye? En son araba tamir şeyinde konuşurken ders tepkiler falan veriyoruz. Nasıl ders tepkiler veriyor? Soru soruyorum. Evet. İşte nasıl olacak ya, böyle olacak falan. Kredi tepkiler veriyor. Ya bu adamdan iyi bir şey bekleyemezsin. Dükkan açtığı yere baksana. Çalışıyor ama. He? Çalışıyor ama. Ya çalışabilir kardeşim. Açtığı yer önemli Sen- yani. İş geliyor ama. Türkiye'de sanayiye gittin mi hiç? Maalesef. Yani adam diyor ki ben diyor bakmıyorum diyor. Bakmayalım mesela. Kafayı yersin. Ben diyor bu arabayı diyor yapmam diyor. Biz diyor yapmıyoruz diyor. Halbuki tamircisin sen yani.